Хәерле көн, йыр һөйүсе дусларыбыз. Сәлам, сәлам. Без виртуаль алып барышлар. Мин Тамян. Һәм мин Розалия. Һеҙҙе сулпылар тапшырыуында Сәләмләйбеҙ. Без бөгөн Сулпылар 2024 йыр-моң бәйгеһенең беренсе тур катнашыусылары менән танышыуҙы дауам итәбеҙ. Иҫегеҙгә төшөрәбеҙ. Быйыл бәйгебеҙҙә ҡатнашырға 7-12 йәш йырсы теләк белдерҙе. Шуларҙың 44-ы генә беренсе турға үтте. Республиканың төрлө төбәктәренән килгән йондоҙсоҡтар жюри алдында тере тауыш менән сығыш яһай һәм иң көслөләре икенсе турға үтә. Ә йырсылар араһында иңеңдәрҙе һайлап алыу бик еңелдән түгел. Беҙҙең хөрмәтле жюри был эште бик яуаплы башҡарҙы. Иң ғәҙел, иң ижади, иң профессиональ жюри. Әйҙә танышайыҡ. Әйҙә. Заһир Иҫәнсурин, Хөсәйен Әхмәтов исемендәге Башҡорт дәүләт филармонияһы солисы, Башҡортостандың атҡаҙанған артисы. Гөлнара Ҡаҙаҡбаева, Мәжит Ғафури исемендәге Башҡорт дәүләт академия драма театры актрисаһы, Башҡортостандың атҡаҙанған артисткаһы. Рим Рәхимов, Башҡорт дәүләт опера һәм балет театры солисы, халыҡ-ара һәм республика конкурстары лауреаты. Жюрилар менән таныштырдык, ә хәҙер бәйге шарттарын аңлатып үтәйек. Тауыш биреү беҙҙә сулпыҡайҙар ярҙамында үтә. Һәр жюри ағзаһында 5-шәр сулпыҡай бар. Бер сулпы бер мәрәйгә тигеҙ. Жюри ағзалары берҙән алып 5-кә тиклем алдарында торған ҡумталарға сулпы төшөрә. Икенсе турға үтер өсөн ҡатнашыусыларға 12-нән күберәк мәрәй йыйырға кәрәк. Бына шулай. Бөгөн беренсе булып Сибай ҡыҙы Мәликә Искужина сығыш яһай. Мәликәгә 7 йәш, һүрәт төшөрөргә, йырларға, гимнастика менән шөғөлләнергә ярата. Девизым алға һәм алға тей. Хыялы табип булырға. Мәликә, матур итеп сығыш яһауыңды теләйбеҙ. Сулпыларға үткәнемде әсәй әйтте. Мин ныҡ шатландым. Мин балалар баҡсаһында йырлай башланым. Ә хәҙер Сибайҙа йондоҙ студияһына йөрөйөм. Уҡытыусым Әлфиә Аслямовна. Ул миңә ныҡ оҡшай. Мин атайымды ныҡ яратам. Шуға атайым йырын йырлайым. Һеҙгә лә оҡшар тип уйлайым. Әкиәт батыры маҡый минең атайым. Ине ҡылайын көслө иншәп ни атайым. Шуға ла йыр шарынан ғорурланып атлайым. Шуға ла йыр шарынан ғорурланып атлайым. Бына исмаһам йыр. Ату әсәй. Атайым. Күп аҡса эшләй.
Миңа оқшаны. Мына Мәлике бәләкәй генә булһа тауышы яңгырай. Тауышы көсле, шундый матур. Афарин, афарин. Рахмәт сиңа. Мәликә, мына атайҙар ултыра. Уларға ныҡ йыр бик оҡшаны. Ысынлап әйткәндә, был йыр миңә лә бик оҡшай. Минең балаларым бәләкәй саҡта, мин ошо йырҙы гел уларға машинала йөрөгәндә тыңлата торғайным. Шуға һүҙҙәрен дә беләм, йырлап ултырҙым рәхәтләнеп. Мәликәмен, ысынлап та тауышың шул тиклем сағыу, үҙең дә шул тиклем ҡояш һымаҡ балҡып тораһың, килешә һиңә. Молодец, афарин. Мәлика, афарин, беҙ атайҙар иреп төштөк тә уйҙыҡ был йырға. Бик 7 йәш кенә булыуына ҡарамаҫтан, һин матур итеп, еренә еткереп, йырҙы башҡарҙың, атай образын тыуҙырҙың, аҡса алып ҡайта, күстәнәс алып ҡайта тип. Шуға күрә афарин, рәхмәт һиңә. Рәхмәт, молодец. Мин матур йырланым һәм тырыштым. Икенсе турға үтәм тип уйлайым. Кама тип әйтәйем, нимәгә оҡшатайым, әкиәт батыры маҡый минең атайым. Ине ҡылайын көслө, иншәп ни атайым. Киләһе ҡатнашыусыбыҙ Ауырғазы районынан Амалия Идрисова. Амалияға 10 йәш. Йырҙан тыш төрлө ҡул эштәре менән булышырға ярата. Ҡуйылған маҡсаттарға һәр саҡ ирешергә кәрәк ти. Үҫкәс, бәлки теш табибы булырмын ти Амалия. Амалия, уңышлы сығыштар һиңә. Беренсе турға үткәнемде миңә әсәйем телефон аша әйтте. Мин ҡыуандым, шатландым, әҙерләнә башланым. Беренсе турға әҙерләнергә мине өләсәйем итте, апайымдар, атайым, әсәйем ярҙам иттеләр. Миңә уҡытыусым Эльвира Амировна ярҙам итте. Уға күп-күп сәләм. Сәскәләр матур булһа ла, бармы шаҡ-ҡатырлығы. Әсәйемдең күҙҙәрендә донъяның матурлығы. Әсәйем, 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 таң елеләй наҙлы ҡулдарың. Әсәйем тик һиңә бағышлап, йырлайҙар яратҡан ҡыҙҙарың. Әсәйем, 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 таң елеләй наҙлы ҡулдарың. Әсәйем тик һиңә бағышлап, йырлайҙар яратҡан ҡыҙҙарың. Ҡояштың яҡтылығына тораһы юғаптырап. Әсәйемдең нурлы йөҙө ҡояштан да яҡтыраҡ. Әсәйем, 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 таң елеләй наҙлы ҡулдарың. Әсәйем тик һиңә бағышлап, йырлайҙар яратҡан ҡыҙҙарың. Диңгеҙе сикһеҙ киң тиҙәр, беләм улай түгелен. Барлык диңгеҙҙәрҙән дә киң әсәйемдең күңеле. Әсәйем, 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 таң елеләй наҙлы ҡулдарың. Әсәйем тик һиңә бағышлап, йырлайҙар яратҡан ҡыҙҙарың. Әсәйем, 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 таң елеләй наҙлы ҡулдарың. Әсәйем тик һиңә бағышлап, йырлайҙар яратҡан ҡыҙҙарың. Йырлайҙар яратҡан
Амалия. Қалай исемің матур? Амалия. Меңе башқаруың хүлпән болды. Әсейді яратып, ерларға керек. Яраймы? Хенің өдіңдің тілегің бар ма ерларға? Білмейм. Білмейң ма? Ярай. Өткәс білерің. Уңыштар хеңе. Амалия, ысынлап та мына һин йырларга теләгең бармы, юкмы дигәндә белмәйң дип җавап бирдең. Evet. Ана шул минеңсә ул күренә. Evet. Теләгем көсле дип килгән баланың ул күзләрендә язылган була. Әле ысынлап та йырың бик матур, үзеңә килешә. Бына әсәеңде яратуың ул күзләреңдән күренергә тиеш. Яраймы? Икенче тапкыр ошо йырды бер кайда йырлаһаң, әгәр дә менә икенче турга үтһәң, әсәең менән, укытучың менән эшләп килегез, яраймы? Йылмаю етмәй һиңә. Сәхнә ул йылмаюҙы ярата. Афарин. Рәхмәт. Амалия, шундай матур ер башҡарҙың, шундай матур тема. Үҙеңә тауышыңа килешеп тора. Һинең тауышың бик матур, бик яғымлы. Теләгең булып, күҙең янып торға тейеш. Әсәйең тураһында йырлағанда, әсәйҙе барыбыҙ ҙа яратабыҙ бит инде. Шуға күрә киләһе беҙҙең теләктәргә ҡолағыңды һалып эшлә, яраймы? Һиңә уңыштар теләйбеҙ. Афарин. Рәхмәт. Үземнең талантымды күрһәтергә тырыштым. Килеп сыҡҡандыр тип уйлайым. Әсәйем, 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 таң елелей наҙлы ҡулдарың. Әсәйем тик һиңә бағышлап, йырлайҙар яратҡан ҡыҙҙар. Әсираттағы ҡатнашыусыбыҙ туймазы егете Динияр Әхмәтшин. Динияргә 13 йәш. Йырларға, спорт менән шөғөлләнергә, ата-әсәһенә ярдәм итергә ярата. Киләсәктә туған еремә кәрәкле кеше булып үҫкем килә ти. Сәхнәгә рәхим ит. Уңыштар һиңә. Беренсе турға үткәнемде белгәс, бик шатландым, ҡыуандым. Тағы ла дәртләнеп, ныҡлап әҙерләндем. Уҡытыусыма, Әлиә Фарит ҡыҙына ҙур рәхмәт. Сулпыларға мин донъя йәмле, донъя ғәмле тигән йыр менән килдем. Кейем һайлағанда атайым, әсәйем һәм уҡытыусым кәңәш бирҙе. Минең талисманым әсәйемнең доғалары. Улар мине ярҙам итә, көс бирә. Мин әлбиттә конкурс алдынан тонҡанландым. Әммә үҙемдә тиҙ ҡулға алдым. Сөнки сәхнәлә сығыш яһау миңә бик тә оҡшай. Карт, бүгін туғанының кәдәу кәткәнен рас. Дөнья ғәмле, барда туҡ, барда шуҡ, ҡайғы уртаҡлашыусым, шатлык бүлешеүсем юҡ. Дөнья ғәмле, барда туҡ, барда шуҡ, ҡайғы уртаҡлашыусым, шатлык бүлешеүсем юҡ. Күнсе күҙҙәр, һәйбәт күҙҙәр, туғанлыҡтан бен китә. Туғандар арағына шайдан таяғы үтә. Дөнья ғәмле,
ортаклашусың шатлык бүлешүсем юк дөнья ямле дөнья гамле барда тук барда шук кайгы уртаклашусың шатлык бүлешүсем юк Шатлык бүлешүсем юк дөнья ямле дөнья гамле барда тук барда шук кайгы уртаклашусың шатлык бүлешүсем юк кайгы уртаклашусың шатлык бүлешүсем юк шатлык бүлешүсем юк дөнья ямле Диньяр. Айтары миңа, йырдың исеме нисек? Дөнья ямле. Дөнья? Дөнья түгел дә. Дөнья. Дөнья. А бұдай, һинең тавышыңа мин 5 қоям. Тавышың матур. Рәхмәт. Диньяр, ысынлап та, тавышың бик көсле, матур һәм ошо тавышыңа қарап, ошо йырда хайланган. Әгәр дә менә һин икенче турга үтһәң, башкортса йыр алганда, шул һүзләрне матур итеп башкортса әйтергә өйрән. Яраймы? Шуныһына игътибар итәргә кирәк. Ә булай тавышың охшаны. Молодец, афарин. Рәхмәт. Диньяр, афарин. Шундай күңелле, позитив йыр безгә бүләк иттең. Күренеп тора, һин башлап кына торган йырсы түгел, күп концертларда катнашканың күренеп тора. Һәм нимәне әйтәһем килә, ысынлап та тавышың бар, әмма ләкин һиңә ошо тавышты һаклап калырга кирәк, чөнки һиңә 13 яшь, хәзер башлана тавыштың ломка дип әйтәбез инде, ир егетләр тавышына күсә башлай. Шул вакытта укытучың менән бергә, ата-әсәң менән бергә игътибар итәргә кирәк. Шул вакытта күп йырларга ярамай, нагрузка бирергә ярамай. Үзеңде киләсәктә йырсы итеп күрәң икән, шул вакытты нисектер түзеп үтәргә кирәк. Йырлауыңа әлбиттә 5 һәм афарин. Рәхмәт. Минә бик акшаны тагы киләсәкмен. Телевизион проектта мин беренче тапкыр. Бик яхшы сыгыш ягыным. Дөнья ямле, дөнья гамле, барда тук, барда шук, кайгы уртаклашусың, шатлык бүлешүсем юк. Һәм бүгенге һуңгы катнашучыбыз Әбиәлил районыннан Гөлсибәр Давытова. Гөлсибәргә 10 яшь, йырларга, бейергә, һүрәт төшерергә, кул эшләре менән булышырга ярата. Оның девизы матурлык дөньяны коткара. Бына шулай. Гөлсибәр, матур итеп сыгыш яһауыңды теләйм. Минем берниндәй дә талисманым юк. Мин сәхнәгә сыккан алдында һәм контроль эш вакыты алдында мин бисмилла дип әйтәм. Мин 4-5 яшьтән йырланым. Безнеке гаиләлә алата йырлаусы. Башка конкурсларга мин уңыштар гына теләйм һәм матур итеп йырлап сыгырга. Күрше малай башын тырнай сакырганлар тактага. Алай карай, буйлай карай, буялган ул акбурга. Түшәнгәле күзен терәй, изеннән явап беләй. Берәй хәзер әйтерсең, өметеңдә өзмәй. Кисәң бит сәсемдән тарттың, календарыңда бит югалттың. Шуның өчен бүген миннән һин явап көтеп алмадың. Кисәң бит сәсемдән тарттың,
Гөлсибәр, шундай исемең матур. Миңа һинең бейеүең бигрәк тә оҡшаны. Туйсина апайҙыҡы һымаҡ. Ҡулдарың бигрәк матур. Йырың да матур. Ошо йырҙа уйнап күрһәтергә мөмкин. Һүҙҙәреңде мына теге спектакль уйнаған һымаҡ. Кисә һин минең сәсемдән тарттың, ҡәләмдәремде юғалттың. Аңлашылдымы? Рәхмәт. Алла бирһә тағыла икенсе турда күрешербеҙ дип ышанам. Молодец, афарин. Рәхмәт. Гөлсибәр, һин шундай сибәр ҡыҙыҡай гөл һымаҡ. Һине ҡарарға ҡыҙыҡ. Бына мин уйлайым хәҙер, нимә эшләр икән хәҙер? Аһа, быны эшләнә. Хәҙер нимә эшләр икән? Быны эшләнә. О, күҙәтергә ҡыҙыҡ. Афарин. Әҙерәк һүҙҙәр аңлашылманы. Шуға бейеүен ҡараным. Дикцияға күнегеүҙәре эшләргә кәрәк, яраймы? Афарин. Гөлсибәр, афарин. Булат Пергалиндың стиле был йырҙа ишетелеп тора, уның гел мәрәккә йырҙарын беҙ интернет селтәрҙәрендә күреп торабыҙ. Бөгөн дә мына матур ғына йыр яҙып күрше малай тип һиңә ысынлап та һиңә килешә был йыр. Һин шундай йәтеш кенә ҡыҙыҡайһың. Әммә ләкин шул һүҙҙәрҙе матур итеп әйтеп йырларға кәрәк. Һине шулай тип йырланың. Кисә минең сәсемдән тарттың, ҡәләмдәремде юғалттың. Беҙ иғтибар тыңланыҡ, ысын аңлашылмай. Ябай һүҙ менән әйткәндә ауыҙыңды асып йырларға кәрәк, яраймы? Былай йыр бигерәк матур, тауышың да һинең матур, үҙең дә бик матур. Бик оҡшаның, матур итеп сығыштар яһарға һиңә киләсәктә теләйем. Афарин. Сығышым менән бик ҡәнәғәтмен. Жюри матур теләктәр әйтте, быға ҡыуандым. Икенсе турға үтһәм, тағы ла нығыраҡ ҡыуанасаҡмын. Кисәйем бит сәсемдән тарттың, кәләндәремде бит юғалттың. Шуның өсөн бөгөн минән һин яуап көтөп алмаҫһың. Сулпылар 2024 конкурсының бөгөнгө эфирында сығыш яһаусыларға афарин ғына тип әйтәбеҙ. Ә хәҙер һөҙөмтәләрҙе билдәләп үтәйек. Икенсе турға Сибай ҡыҙы Мәликә Исҡужина. Һәм туймазы егете Динияр Әхмәтшин үтте. Ҡотлайбыҙ һеҙҙе. Амалия Гөлсибәр, ҡатнашҡанығыҙ өсөн рәхмәт һеҙгә. Кәйефегеҙ төшмәһен. Киләһе йылдарҙа ныҡлы әҙерлек менән көтөп ҡалабыҙ һеҙҙе. Киләһе аҙнала беренсе турҙа ҡатнашыусы дуҫтарыбыҙ менән танышыуыбыҙҙы дауам итербеҙ. Икенсе турға кемдәр үтер икәнен тәүгеләрҙән булып белгән килһә, сулпыларҙы ҡалдырмай ҡарап бар. Һәр йәкшәмбе сулпыларҙа осрашыуҙы көндәлек тәртипкә теркәп ҡуй. Хушығыҙ! Уңышлы, йырлы-моңло көндәр һеҙгә.